радэтӥд, лякыт куараен вазид. Мусое тон мынам, сюдэм эше тон мынам, кунояло тонэ, сиемед ке туж потэ, кунояло тонэ, сиемед ке туж потэ. Кык вандэм синтрем пукто ай, ӝӧк вылэ выль ар понна. Чебер кылъёс верало ай, ваньзэ ӟечсэ эше тон понна. Ӵошен! Кык вандэм синтрем пукто ай, ӝӧк вылэ туэ выль ар понна. Чебер кылъёс верало ай, март кулэм веськрес луон понна. Мон яратӥсько виртрем, тон чиктӥд мыным сильтрем, выль ар понна сисько, кӧня ке тазалсконо. Нош мон 24 арын ышло дыр фитнесын. Вот озьы, эше, лыктылозы уйвӧтын. Сильтырем но вильтырем лыктылозы уйвӧтын. Кык вандэм сильтрем пукто ай, ӝӧк вылэ туэ выль ар понна. Чебер кылъёс верало ай, ваньзэ ӟечсэ эше тон понна. Чебер кылъёс пукто ай, ӝӧк вылэ туэ выль ар понна. Чебер кылъёс верало ай, мар кулэ веськрес луон понна. Ого! Ӟучъёс-а, мар-а та, Орина? Айда ӟучен соосты кырӟалом. Давай! Давай, золгес! Два кусочека колбаски у тебя лежали на столе. Ты рассказывал мне сказки, только я не верила тебе. Два кусочека колбаски у тебя лежали на столе. Ты рассказывал мне сказки, только я не верила тебе. Колбаса! Сосиска! Рода! Подъём! Выль ар вуиз! Давай! Орина, эн урмыты, пожалуйста. Алёна! Сиёнзы но ӧвӧл ук. Али ик разберусь мон соосын. Кошкы пока. Сутэ, шуисько, рода, подъём, выль ар вуиз! Эн урмыты. Сайканы кулэ! Вырыны кулэ! Движуха, понимаешь? Давай! Движокъёсмы сэриськемын туннэ. Номыр но кареме уг поты. Выль ар бере, мынэ, выль ар бере шутэтскеме потэ ук. Так выль ар ортчиз ни. Нош мар луэ выль ар бере? Выль ар бере выль улон кутске. Выль малпанъёс, выль ужъёс. Тон мар сыӵе активной, бесишь? Нош тӥ мар сыӵе шуямын? Володя, тон вообще мар, пызьыртэм посуда миськон губка кадь? Ай, солэн, это, нылпиез вордӥськиз, отмечать карим вал. Ого! Ӟечкыласько, Володя! Молодец! Кышноед кыӵе мар? Самочувствиез нормальной-а? Тон сокем эн кесяськы, кышноез уг на тоды. Ага, тӥни кызьы. Ну, всё равно. Ӟечкыласько, Володя, ӟечкыласько. Ну, тау кадь шуод, долкам дундук кадь ветлэ. А, солэн туннэ уз пӧрмы верамез. Малы? Толон наспор пельнянь сииз. И мар? Йӧл выл интые ПВА клее ветласа. Табере всё, граница на замке. Блин, туж жаль. Нош мыным вераськись кулэ вал. Малы? Так этот, радио усьтыны малпай. А? Нимыз но вань ини. Тани, Ука ФМ. Ой. Удмурт концерт ФМ, значит. Вот зол. Мар гинэ уг луы Выль ар бере. Кинлэн ке но макмыр, кинлэн ке но нылпиез вордӥськиз, нош кин ке но радио усьтыны малпам. Тон тодӥськод-а, сыӵе уж капчи ӧвӧл шуыса? Конечно, конечно, тодӥсько. Так, студиямы, значит, татын ик луоз. Студиямы, ведущийёсты шедьтом, артистъёс вань ини. Так что, пиос, давай, шуруйте уж борды, ӝабырске, бегом, ужаны кулэ шуисько. Я, я, я. Давай, вперёд! Ӵалякгес! Нош тӥ, гажано эшъёс, пумиталэ тӥ понна ансамбль «Танок». Подшиты старенькие, а нельзя валенки носить. Ой, да не в чем к милому ходить. Валенки да валенки, ой, да не подшиты старенькие. Эх, валенки да валенки, ой, да не подшиты старенькие. Ой, ты, Коля, Коленька, лазить, дома не гулять, а не ходи на тот конец. Ой, да не носи девкам колец. Валенки да валенки, ой, да не подшиты старенькие. Валенки, валенки, ой, да не подшиты старенькие. Чем подарочки носить, лучше бы валенки подшить. Валенки да валенки, ой, да не подшиты старенькие. Эх, валенки да валенки, ой, да не подшиты старенькие. Судьи, люди, судьи, Бог, как же я любила по морозу босиком к милому ходила. Валенки да валенки, ой, да не подшиты старенькие. Эх, валенки да валенки, ой, да не подшиты старенькие. Валенки да валенки, ой, да не подшиты старенькие. Валенки, валенки, ой, да не подшиты старенькие. Нош али сцена вылын пумиталэ Выль ар мылкыдын Сергейёс. Выль арен, эшъёс! Мынӥсько мон тракторен, вордӥськем гуртэ кузя. Мынӥсько мон малпанэн, тонэн пумисько шуыса. Мынӥсько мон тракторен, тулзонэз урӟытыса. Чебер чилясь галстукен аслым ачим паймыса. Мынӥсько мон тракторен, мылокыдо кырӟаса. Паймемын гурт калыке, кин та бур сытэ шуыса. Мынӥсько мон тракторен, вань на ёсь Выль арен, эшъёс! Можга палъёс вань-а татын? У, куинь кузя лыктӥллям. Можга палъёс сярысь. Дор палъёс. Эй, кошкиське шат. Хе, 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 опа! Вал возь но Чупчи йыл но чебер шуо узыр. Озьы ке но мыным дуно вордӥськем дор палъёсы. Озьы ке но мыным дуно вордӥськем дор палъёсы. Дор палъёслы куд луо, соос котьку сюлэмын. Можга ёрос, Можга кар но, Вавож шур но вань отын. Можга ёрос, Можга кар но, Вавож шур но вань отын. Озьы. Хе, хе, хе. Уж дорын но, шудонын но трос кырӟан кылдытэмын. Удмуртэз но, бигерез но, воргорез но вань отын. Удмуртэз но, бигерез но, воргорез но вань отын. Ог малпанэн, ог мылкыдын уломе ай дуннеен. Мед луоз нылпи куараен урамъёсмы тырмемын. Мед луоз нылпи куараен урамъёсмы тырмемын. Вавож но Чупчи йыл но чебер шуо узыр. Озьы ке но мыным дуно вордӥськем дор палъёсы. Озьы ке но мыным дуно вордӥськем дор палъёсы. Озьы ке но мыным дуно вордӥськем дор палъёсы. Сцена вылын Татьяна Хохрякова но Павел Кутергин. но вуим, возьмады ведь? Возьмам, Зиночка, возьмам. Конечно, конечно. Не прошло и полгода, мы тут как тут. Ага. Ну, вообще-то проблематичногес лыкны вырим, но ничего, ми вуим, тани азяды сылком. Зиночка, я сюда встану, у меня ориентация север. Ага. Эх, ма шуко эмез пиез, ой, какой. Какой эмез пи, ты что мне лапшу вешала, тон кавалерчикме шуид мыным. Извините, кавалерчикме эшъёс келято но шуко вал но. Подожди, Лиза, объяснялка. Мынам тӥни та Лизэ удмуртчиха, до того узыр, родной мужикез но вань, Лёгор называется, и вань кавалерчикез но, Митрок называется. Вот. Ну, кавалерчиклэсь полициысь правазэ басьтӥллям. О, Петя! О, Петя, Зина, не скажи. Сево-то Ижевскетӥ, городэтӥ татӥ, по встречной полосе задним ходом на красный свет мынэ вылэм. Ну, бен, бордаз аптечкаез вылымтэ да, номеръёсыз курмемынэсь вылӥллям. Ну, бордаз эшшо пичияк ӟуземын вылэм на. Ну, похоже Митрокедлы со вообще-то. Ну, хоть шуко ке но озьы, Лиза, малы тон али та мында калыклы лапша ошылӥськод? Потому что кыӵе ма транспортэз тынад вань Митрокедлэн, мон салаткен ворттылытэмдэ сяна тон сое ӧй адӟылы. Потӥм, трак вылэ потӥм, эшъёс. Ну вот, потӥм. Но кӧня но сылыны вуэм. Давай, давай, вера. Потому что лишной вераськид тон али мон азям но, калык азьын но. Ну, ми султӥм одӥг потэмен трак вылын, значит, сылком. Ну, лыктэ машина, грузовой притом. Кимес шонтӥм, дугдӥз. Хлебовозка! Да. Пуксим, дугдӥз бере, всё, шумпотыса мынком ини, городэ концертэ вовремя вуомы. Ну, не там-то было, ми кӧня ке гинэ мыныны вуим но, машинамы тыпак дугдӥз. Да, тӥяське. Шофёрмы потӥз ремонт лэсьтыны. Лык, шуиз, Зина, давай потоно, юрттоно машина лэсьтыны, ничего не знаю, вовремя концертэ вуоно, потӥм. Нервничать тын кутски мон, учкисько но, машинаез кривоез вань. А мон кутӥ но, давай бергатӥсько, давай бергатӥсько, лишь бы машина завелась. Эй, а та маке, эшъёс, торс-порс вазиз. Всё, мон шумпотыса кабина пала мынко, малпасько, машина заводиськиз. А, не тут-то было, Зина котырысь потэм. Всё, не сказывай. Тоже мне. Ой. Син куспын шофёр ышиз. А кытчы ышиз? Учкисько но, кабинае помогло взрывной волной подняться. Лиза, прекрати! Пуке шофёр, лык, шуко, Зина, пуксёмы, ничего не знаю. Пуксим, шофёр пуке бере, ми но бордаз пуксим. Да. Чидано ӧвӧл да, концертэ вуоно, это что такое? Мон солэсь юасько, шофёрлэсь. Милой, шуко, у тебя передок хоть работает? Нет. Ма шуэ, мон пе хоть и старенький, шо как работает. Всё равно ӧз заводиськы. Ӧз. Потӥм ми со машинаысь, султӥм, нош сюрес урдсы но сылком. Как по заказу такси лыктэ, киме на ӧй ӝуты, ачиз дугдӥз. Ма, кызьы шӧд чебер мунёос доры султӥ. Да, да, да. Дугдытэк, мед ортчоз на. Лизаме на передний план пуктӥ, аслам мугор бадӟым шуса, мышказ пукси. Пуксим, только водительмы табере Лизае борды тебениз, пристегнитесь, шуэ. Пристегнитесь ремнём, шуэ. Ма мынам кавалере но эмеспиен пукто но жур нуо, думыло ик маин ке но, ремень шуса зульыса уг уло. Пристегнитесь ремнём, шуо опять. Ма, малпасько, тӥни та луоз на улон дунне. Я, кӧня ке гинэ малпаськи но, воргорон бордам пуке уго, шопер. Каллен гинэ кусказ дӥсь улаз пыри но. Ӧз кыскаськы ук. Ӧз кыскаськы ук. Лиза, прекрати, шуко, немедленно, пока милемды машинаысь ӧз на потты. Только чиньыеным мырӟылӥсько, юа ини, кӧня талы дун тыроно луоз. Сколько, ну, мне до Ижевска ксьыны платить надо будет, юасько но. 1500, шуэ. Ладно, туала арын сюресъёс сузямын, чильк-вальк. Та шутозь вуттӥз татчы, потӥм марам но, потыкы мон солы 1000 манет гинэ сётӥ. Бабушка, шуэ, где, шуэ, 500 рублей? Мон шуко, ты с нами не приехал, что ли, до Ижевску, плати сам 500 рублей. А вот, эшъёс, ми хоть курадӟыса но, кызь но озьы но вуим, но ми не просто так лыктӥм. Милям деревнямы слухи ходят. Ури-бери Орина пе радио усьтыны ӧдъя. Мед усьтоз. А ма тон сыӵе спокойно вераськод? Да мыным вообще пофиг. Ма, ури-бери Орина пе радио усьтэ, асьмеды-то ӧз ӧтьы. Ну, сэре мар? Да конкуренция лэсьтоно. Али-а, мар-а, Зина? Прямо татын али ик лэсьтоно конкуренция асьмелы. Дак, слушаюсь, лэсьтом али ик конкуренция. Так, али мыным, эшъёс, в срочном порядке кулэ луозы вить адями. Татчы потоно, пукон пуктомы ньыль штука. Лиза! Крезьгур шудэмъя со пуконъёс котыртӥ бер. Лиза, тормоз! Ма, конкуренция со конкурс ортчытон ӧвӧл, если что. Ой. Ма бен каромы? Ма каромы? Раз Орина усьтэ радио, асьмелы усьтоно телевидение. А? Прямо татын. И даже солы ним сётомы Пук ТВ. Ой. Звуковик, аргандэ кысай. Кызьы? Ой, Лиза, Пук ТВ, всё нормально. Ма, вообще мар-а, умойгес ним малпаны ӧд быгаты? Да нормально ним, Пук ТВ, маиз тыныд уг яра. Мон даже девиз но малпаин. Диванад пукай, телевизордэ учкай. Давай думать, некогда, асьмелы телестудия организовать надо. Давай. Давай усьтом. Нош али, гажано эшъёс, Выль аре выль кырӟасен пумиталэ Александр Порфирьев. Выль аре, выль шудбуре! Хоп! Выль нунал ке вордӥське, эшъёс, выль синмын учкисько улонме, выль синмын мертасько, мар пӧрмоз. Мон пумен кылзӥсько шӧдонме, лулпушкы шӧдонэ ог урем. Кырӟаны ке шӧдало, эшъёс, эх, шудо, шуисько, тон туннэ серметэд гинэ мед возиськоз. Эх, шудо, шуисько, Сцена вылын капчи мылкыд кузьмало Влад Андреев, Алина Антонова но Альбина Беспалова. Пумиталэ! Ӟечбуресь! Ӟечбуресь, эшъёс! Выль арен! Выль арен! Выль шудбурен! Чабиськом-а? Хей! Нуналъёс лобӟо но кошке вужа, шедьтэк шорысь нош вуэ ни выль ар. Толон гинэ кадь, ӵукнаысен ӝытозь ми пумитам та арез. Но со тани кошкоз мед та выль армы, бертонтэк вуоз вань куректонмы. Палэнтӥ ортчоз инмамын шунды, яркытгес пиштоз, вормонъёс милемлы ваёз. Выль арен, нылъёс, выль арен, пиос, выль арен, выль шудбурен, эшъёс. Выль арен, нылъёс, выль арен, пиос, выль арен, выль шудбурен, эшъёс. Туннэ котькуд коркан шуартско тылъёс, вож кыз котыртӥ бызьыло нылпиос. Вань нылъёс но пиос, мӧйыос, егитъёс, дасяло ог-огзылы пӧртэм кузьымъёс. Ваялам азэ та аре кельтомы, нош кельтсэ сӥзёмы вуоно арлы. Удмуртъёс но ӟучъёс, виръёс но поръёс, та выль ар уе ваньзы ӵош. Выль арен, нылъёс, выль арен, пиос, выль арен, выль шудбурен, эшъёс. Выль арен, нылъёс, выль арен, пиос, выль арен, выль шудбурен, эшъёс. Выль арен, нылъёс, выль арен, пиос, выль арен, выль шудбурен, эшъёс. Выль арен, нылъёс, выль арен, пиос, выль арен, выль шудбурен, эшъёс. Эй, выль арен, эшъёс! Нош али сыӵе ик ӟырдыт кичалонъёсын пумиталэ Николай Анисимов. Ӟечбуресь, эшъёс! Выль арен, выль шудбурен, шуд тазалык тӥледлы! Тӥ понна Гожня куногур. Ужатӥляд ой кышеты, вожатӥляд ой кышеты, ванятӥляд ой эшъёсы, ӟеч кылъёсты ой вераны, ванятӥляд ой эшъёсты, ӟеч кылъёсты ой вераны. Кызьпу чурыт ӵодыны но, вуэз ческыт ой юыны, пумо чыжыт бамъёсты но, кылды чурыт ой вазьыны, пумо чыжыт бамъёсты но, кылды чурыт ой вазьыны. Кема утчай шулдыр возез, туннэ сяна мон ӧй шедьты, кема утчай мон тӥледыз, туннэ сяна мон ӧй шедьты, кема утчай мон тӥледыз, туннэ сяна мон ӧй Выль арен! Нылъёс, дасялэ ке чабанъёстэс, тӥ доры Выль ар понна выль кырӟанэн дыртэ Андрей Корнилов. Выль арен, эшъёс! Кыӵе мылкыды? Пока, ну, не очень, да? Эй! Уке сюлмам буйган вуоз, со дыр шудгес, эшшо но умойгес. Куд-ог дыръя луо малпанъёсъёс, малы нош луиським тонэн бергес. Поръяй ветлы, куке палэнтӥ, эй токтомы, кылдэм бере озьы, кошкиз ваньмыз, куке кидэ кутӥ, соку сюлмам усиз кадь тылгизьы. Поръяй ветлы, куке палэнтӥ, эй токтомы, кылдэм бере озьы, кошкиз ваньмыз, куке кидэ кутӥ, соку сюлмам усиз кадь тылгизьы. Кышкыт ӝог тылпуэз гоматыны, эшшо ик со тыл ӝуке яратон. Вань мылкыдме дыр кисьтысал тыныд, усьтӥськысал, валасалыд ке тон. Соиз но вань пӧртэм сюресъёсмы, ортчиськомы пӧртэм иськемъёсмес. Куд-ог дыръя луэ макем мӧзмыт, валам луэ со ваньмыз дыр юнме. Поръяй ветлы, куке палэнтӥ, эй токтомы, кылдэм бере озьы, кошкиз ваньмыз, куке кидэ кутӥ, соку сюлмам усиз кадь тылгизьы. Поръяй ветлы, куке палэнтӥ, эй токтомы, кылдэм бере озьы, кошкиз ваньмыз, куке кидэ кутӥ, соку сюлмам усиз кадь тылгизьы. Поръяй ветлы, куке палэнтӥ, эй токтомы, кылдэм бере озьы, кошкиз ваньмыз, куке кидэ кутӥ, соку сюлмам усиз кадь тылгизьы. Поръяй ветлы, куке палэнтӥ, эй токтомы, кылдэм бере озьы, кошкиз ваньмыз, куке кидэ кутӥ, соку сюлмам усиз кадь тылгизьы. Тау! Мар, мар шукод? Умойгес юа. Мар со сыӵе кият? Мар, мар. Чупа-чупс, блин. Радиомылэн микрофонэз та. А, нош кин отчы вераськыны кулэ? Ма, асьмеос ик вераськом, милям радиомы ук та. Ну, ярам, вай эскером. Давай. Ну, Вова, мар ке но вера. Ма, солэн весимыз лякиськемын на, мар-а? О, али усьтом. Володь, толон ческыт пельнянь сиимы-а? Толон атай луйттоно-а? Кышноед гинэ медаз тод вал-а? Тӥни вераськеммес кылыса кышноед лыктэ татчы. А, лэзе монэ, ватэ монэ шокке. Ничего себе, пӧрмиз. Всё, тон Ука ФМ радиомылэн ведущиез луод. Вера мар ке но. Мар вералом? Ну, мон уг тодӥськы, тон ведущий ук, тон мар ке но вера давай. А, озьы, да? Озьыен, гажано эшъёс, нош али татын, Ука ФМ радиоын, ужаны кутскоз ачиз Владимир Вахрушев! Ура! Ачиз Владимир Вахрушев! Нош тон кин сыӵе? Мынам но сыӵе ик юанэ. Тон кин сыӵе, парнишка? Вот так вот, да? Ладно. Так. Олёш, всё, мын, пызьы кулисаос сьӧры, тон милемлы туннэ кулэ уд ни лу, нош вас, Ориночка, я попрошу остаться. Тон мынам зарни италмас сяськае туннэ. Шулдыргес, эшъёс! Хей! Палась пулысь тон эше чик эн возьма умозэ. Мар кизьыд тон тулысэ, сӥзьыл бичалод сое. Улон озьы, мед тонэ вералозы. Синмаськид ке нош, вера сое ваньзылы. Тон мон понна зарни италмас сяська, мон тон понна пияш кадь куда. Тон мон понна чебер инай-нана, мон тон понна гурт стар Володя. Дуннеын трос будосъёс, жуг-жагъёс но сяськаос. Вал мынам но бакчаям трос пӧртэм турын-куаръёс. Чебер сяськазы, весь крезьгине мугорзы. Веръяськод ке нош, шӧдӥське вань курытсы. Тон мон понна зарни италмас сяська, мон тон понна пияш кадь куда. Тон мон понна чебер инай-нана, мон тон понна гурт стар Володя. Эшъёс, ваньдэсты Выль арен! Нош вуэ ке толалтэ, урамын ваньмыз кынме. Возьманы нош тулысэз чиданы уз лу туэ. Малы нош кулэ возьманы со нуналэз? Мон мертӥ туннэ укно дуре италмасэз. Тон мон понна зарни италмас сяська, мон тон понна пияш кадь куда. Тон мон понна чебер инай-нана, мон тон понна гурт стар Володя. Тон мон понна зарни италмас сяська, мон тон понна пияш кадь куда. Тон мон понна чебер инай-нана, мон тон понна гурт стар Володя. Тон мон понна зарни италмас сяська, мон тон понна пияш кадь куда. Тон мон понна чебер инай-нана, мон тон понна гурт стар Володя. Эшъёс, праздникен ваньдэсты! Чапак, чапак, чапак таӵе мыным радист кулэ вал. Пумиталэ, эшъёс, Ука ФМ радиоысьтымы выль диджей гурт стар Володя. Ойдо. Тау бадӟым! Ойдо, ужмы сярысь вераськом, асьмелэн ужмы трос. Давай. Нош тӥ пумиталэ пока Корниловез но Котельниковез. Володя, ойдо. Ойдо, ужалом. Огнам кырӟасько, мар-а? Ӧвӧл, лыктэ, лэся. Чуть-чуть не по сценарию. Ну, вера, вера. Ну, мон трос верасал али, конечно. Ну, таиз кырӟан трос люкаськемын дыр татын атайёс, озьы ведь? Ну, ӧвӧл-а, вань-а, ӧвӧл-а? Кидэс коть, воргоронъёс, кидэс ӝутэ ай. Давайте так, есть бати? Бати есть? Ну-ка, сколько? Все смеются, и девушки поднимают, видишь? Кӧня кузя тӥ, бати, сколько бати? Я по-другому вопрос задавал. Мы тоже бати. Вот, следующий кырӟан озьы ик нимаське «К бате». Давайте, ваньмы ӵош, кин тодэ, кин уг тоды, кылзӥське. Туж шулдыр, умой кырӟан, поехали. Это лето на рассвете я заброшу все дела и поеду прямо к бате на окраину села. из вагонов я увижу стаи наших голубей. И как будто станет ближе время юности моей. И как будто станет ближе время юности моей. Я сниму свои ботинки и с перрона босиком по полям, по той тропинке я войду в родимый дом. У родимого порога я батяню обниму. Жив-здоров, и слава Богу, дай Господь 100 лет ему. Жив-здоров, и слава Богу, дай Господь 100 лет ему. Отмелькают полустанки, и колёса отстучат. С лёгким паром после баньки выйдем с батей первача. На рассвете на рыбалку, а потом на сенокос. Ах, нет, осень, ёлки-палки, на прощание без слёз. Ах, нет, осень, ёлки-палки, на прощание без слёз. В это лето на закате я заброшу все дела и поеду прямо к бате на окраину села. И поеду прямо к бате на окраину села. И поеду прямо к бате на окраину села. Тросгес бы таӵе кырӟанъёс, да, ещё удмурт кылын, да? Пумиталэ та чебер воргоронъёс борды итӥське Влад Андреев. Ну, али луоз ӟуч кырӟан, туж тодмо, может, кинлы ке но тодмо но ӧвӧл. Лымы сярысь, яратон сярысь. А кин вал, кстати, перед Новым годом концертъёсын? Кин вал? Трос-а вал тӥ? Ну вот, соку ми со кырӟанэз кырӟам, туж кельшиз адямиослы, и решили повторить туннэ опять-таки. Нимаське со кырӟан «Вьюга». Вьюга, вьюга, ты моя подруга, вьюга, вьюга, снегом замело. Ты моя подруга, ты метель родная, всё, что было вьюга, снегом замело. Ты моя подруга, ты метель родная, всё, что было вьюга, снегом замело. Солнце, солнце, выгляни в оконце, солнце, солнце, снегом замело. Ты моя подруга, ты метель родная, всё, что было вьюга, снегом замело. Ты моя подруга, ты метель родная, всё, что было вьюга, снегом замело. Эй! замело. Ты моя подруга, ты метель родная, всё, что было вьюга, снегом замело. Всё, что было вьюга, снегом замело. Тау! Спасибо. Нош али пумиталэ сцена вылын чебер апайёс. Алина Антонова, Альбина Беспалова, тӥ понна, эшъёс. Пумитаськом ӟырдыт кичабонъёсын. Та кырӟанэн валче котькудӥзлы сӥзиськом ӟырдыт яратон. Кин малпаз меда тонэ, кин шуиз мусо тонэ, кин кузьмаз чебер бурдъёс, уг тодӥськы, уг тодӥськы. Ӝуатӥз та синъёстэ, пальпотӥз ымдуръёстэ, вырӟытӥз озь сюлэмдэ, уг тодӥськы. Мед гинэ со яратоз, мед гинэ со чупалоз, мед гинэ котькуд нунал со бурдъятоз, мед гинэ котькуд нунал, мед гинэ котьку вӧсад луоз. Мар меда кулэ на асьмелы, мар меда юрттэ на улыны, мар меда пушъе шумпотонэз, мар меда воштоз яратонэз, мар меда кузьма шудо улон, мар меда дунне вылын шудон, мае тон валалод кылъёстэк, ой, кызьы улод яратонтэк. Малпасько, тон оскиськод, юн ӟырдыт яратӥськод, шунытэн шобыртӥськод, сое гинэ, сое гинэ. Люкиськод куректондэ, кузьмаськод озь сюлэмдэ, нош кияд солэн киыз, солэн гинэ. Мед гинэ со яратоз, мед гинэ со чупалоз, мед гинэ котькуд нунал со бурдъятоз, мед гинэ котькуд нунал, мед гинэ котьку вӧсад луоз. Эй, мар меда кулэ на асьмелы, мар меда юрттэ на улыны, мар меда пушъе шумпотонэз, мар меда воштоз яратонэз, мар меда кузьма шудо улон, мар меда дунне вылын шудон, мае тон валалод кылъёстэк, ой, кызьы улод яратонтэк. Мед гинэ со яратоз, мед гинэ со чупалоз, мед гинэ котькуд нунал со бурдъятоз, мед гинэ котькуд нунал, мед гинэ котьку вӧсад луоз. Эй, мар меда кулэ на асьмелы, мар меда юрттэ на улыны, мар меда пушъе шумпотонэз, мар меда воштоз яратонэз, мар меда кузьма шудо улон, мар меда Альбина Беспалова. Алина Антонова. Выль арен ӟечкыласа сцена вылэ дыртэ ини Марина Самсонова. Выль арен, гажано учкисьёсмы! 12 час но ӝоген вуоз, Выль арлысь усьтылъёс ӝуатом ни, выжыкыл шудбуро ӝытамы, ӝӧк сьӧры вуозы эшъёсмы. Бокалмес тырмытоз шампанской, яратон но шудбур сӥзёмы. Улонын сюресмы удалтоз мед, ӝоген выльёсты усьтомы. Выль арен, выль арен, яратон но шудбур сӥзиськом. Секытэз ваньмыз мед кошкоз. Выль арен, эшъёс, выль арен, выль арен, яратон но шудбур сӥзиськом. Секытэз ваньмыз мед кошкоз. Выль арен, эшъёс, выль арен. Выль арен. Выль ар котькудэз йыгаське, синъёсын выль оскон вордӥське. Вож кызъёс тылъёсын воректо, мальтыса дэремъёс чиляло. Выль арез витёмы ми одно, эрико но капчи мылкыдын. Ортчисез ар дыртэ но кошке, вылезлы выль сюрес со усьтэ. Выль арен, выль арен, яратон но шудбур сӥзиськом. Секытэз ваньмыз мед кошкоз. Выль арен, эшъёс, выль арен, выль арен, яратон но шудбур сӥзиськом. Секытэз ваньмыз мед кошкоз. Выль арен, эшъёс, выль арен. Выль арен. Выль арен, выль арен, яратон но шудбур сӥзиськом. Секытэз ваньмыз мед кошкоз. Выль арен, эшъёс, выль арен, выль арен, яратон но шудбур сӥзиськом. Секытэз ваньмыз мед кошкоз, секытэз мед кошкоз. Выль арен. Яратон сӥзиськом, гажано учкисьёсмы. Ваньмыз секытэз, уродэз мед кылёз вуж арын. Яратэ. Паськыт шудо-буро улон тӥледлы. Выль арен! Поехали. Поехали. Так, всё, Лиза, асьмеос чебер удмурт телевиденилэн кузёосыз. Телемагнитъёс асьмеос. Ай, ӧвӧл, телемагнатъёс. Точно! Та кызьы но удмурт телевидением Пук ТВ учкы шулдырзэ. Лиза, асьмелы сразу шонер вераськыны кутсконо, так как асьмеос телевидениын ужаськом. Точно. И вообще, удмурт кылын Ч буква воштӥське Ш буквалы. Например, конечно, нарочно шуса верано. Точно, точно. Удмурт кылын точно кыл ӧвӧл, Лиза. Тошно шу. Тошно. Тошно, тошно. Вот всё, таре асьмеос натуральной диктаторъёс. Ой, ӧвӧл, ӧвӧл, дикторъёс асьмеос. Валамон. Каръяськомы интыямы. Ойдо. Ӟечбуресь, гажано учкисьёс. Передачазэ кутске Пук ТВ. Ужаськом меӵак эфирын. Возьмаськом тӥлесьтыд ӟечкыланъёстэс. Нырысетӥ жингыртӥсьмы вань, Лиза. Ӟечбуресь. Умоесь! Та ӟечкылан передача. Так точно. Этот, Выль арен ӟечкыламе потэ Карашурысь родняосме. Чеботаевъёсты, Ивановъёсты, Поздеевъёсты, Сидоровъёсты, Петровъёсты, Филимоновъёсты, Кайсинъёсты, Созоновъёсты, Дементьевъёсты. Туж умой, мар сӥземды потэ? Дугды ай, ваньзэ вераны. Аста. Дементьевъёсты, значит, Александровъёсты, Котельниковъёсты, Андреевъёсты, Беспаловъёсты, Крутихинъёсты, Огородниковъёсты, Тронинъёсты, Вахрушевъёсты, Порфирьевъёсты. Ваньзэс верад ни-а? Дак сейчас. Ушаковъёсты, Камалдиновъёсты, Анисимовъёсты, Корниловъёсты. Всё кадь. Всё кадь. Тошно-а? Сӥземе потэ, значится, Карашурысь вань родняосылы. Чеботаевъёсты, Ивановъёсты, Поздеевъёсты, Сидоровъёсты, Петровъёсты, Филимоновъёслы, Кайсинъёслы, Созоновъёслы, Дементьевъёслы, Александровъёслы, Котельниковъёслы, Андреевъёслы, Беспаловъёслы, Крутихинъёслы, Огородниковъёслы, Тронинъёслы, Вахрушевъёслы, Порфирьевъёслы, Ушаковъёслы, Камалдиновъёслы, Анисимовъёслы, Корниловъёслы. Тыпы кадь юн тазалык, шудбур. Ма быдэс гурттэ вераськод ни кадь тон. Возьма ай, тупаса улон, палэнтӥ мед кошкозы пӧртэм куректонъёс, ваньзэ умой улон сюмойзэ гинэ нылпиоссы мед яратозы. Кыӵе ке но, кыӵе ке но, кыӵе ке но кырӟан пуктэ но тырмоз. Осто, Лиза, кыӵе кырӟан пуктом? Ма, кыӵе ке но туж задор кырӟан талы пуктоно вал таослы. О, таре кинэ пуктом меда, о. О, валай. Тӥледлы, шуиськоды, кырӟан кулэ. Мон дась быдэстыны кырӟан, тӥ понна, эшъёс. И хей! Шунды пиштэ, инвожо лыктэмын, мугор ачиз ӧтектыны, кемалась ялон каре ни, эшъёс, крезьгуръясьёс, тыпыр-топыдъёс. Дыр вуиз ни эктыны, кырӟаны но вераны. Киосмес вылань ӝутом, киосмес вылань ӝутом, киосмес вылань ӝутом, но туннэ шулдыръяськом. Ойдо, эше, круге султомы, ваче шулдыр капчи эктомы, ар капчи тонэн жаля ни гуртэ, мылкыды поръялоз туннэ вылӥе. Дыр вуиз ни эктыны, кырӟаны но вераны. Киосмес вылань ӝутом, киосмес вылань ӝутом, киосмес вылань ӝутом, но туннэ шулдыръяськом. Хей! Шулдыргес, эшъёс! Хей! Вань лыктэм куноосты ӟечкыласьком матысь вуэм Выль арен, соин ик котьку но таӵе ик шудэсь, мылкыдэсь луэ, эшъёс. Дыр вуиз ни эктыны, кырӟаны но вераны. Киосмес вылань ӝутом, киосмес вылань ӝутом, киосмес вылань ӝутом, но туннэ шулдыръяськом. Тон мон дорын ужаськод ук. Ма со милям ужасьмы, если что. А, кызьы озьы тӥляд ай? Так, стоп, нылъёс, тырмоз, тырмоз, тырмоз. Возьмалэ, мон так-то шаплы пияш. Мон татын но вутто ужаса. И татын но вутто ужаса. Отчы но, татчы но, котькытчы но вутто. Соин ик ваньмыз луоз рос-прос. Ярам. Мынам тон ужасе. Милям но со ужасьмы. Тошно! Мон не понял. Милям со. Вот мар но уг луы Выль ар бере, малпай меда мон вӧлэм куке но, мон понна куинь арлыдо кышномуртъёс жугиськозы шуыса. Паймод, эшъёс. Нош али пумиталэ Анна Плотникова тӥ понна. Толон малпай мон тон сярысь, туннэ но малпасько. Шудме шедьтэмелы шумпотӥсько. Нырысь кутскыку ик сюлэмы мынам шӧдӥз ни, асьмеос кулэ ог-огмылы. Нырысь тодматскыку ик сюлэмы мынам шӧдӥз ни, асьмеос кулэ ог-огмылы. Асьмеос кулэ, сюлэмы шӧдэ, чидатэк тонэ гинэ витё. Толон кошкид тон кыдёке, туннэ нош ик бертод, мӧзмемъёстэ вераса ӟыгыртод. Нырысь тодматскыку кадь, бамъёсы мынам пулмо кадь, чыжытэсь луозы тон азьын. Ватка багымы кадь ик, сюлэмы мынам пулмо кадь, чыжытэсь луозы тон азьын. Тодматскыкумы кадь, бамъёсы мынам пулмо кадь, тынад садад кадь кисьмалозы вӧйдаськыса. Толон гожтӥд мыным кылбур, туннэ ни крезьгурзэ. Мон шӧдӥсько отысь ӟырдыт крезьзэ. Нырысь кырӟам берад ик, сюлэмы мынам шӧдӥз ни, та кырӟан луоз кыкнамылэн. Нырысь кырӟам берад ик, сюлэмы мынам шӧдӥз ни, та кырӟан луоз кыкнамылэн. Нырысь кырӟам берад ик, сюлэмы мынам шӧдӥз ни, та кырӟан луоз кыкнамылэн. Оскиськод-а? Арамаысь кызьпу туез октӥ, пичи гурын ӝыны нунал куасьтӥ. Ӵуж роза сяськалэн виньёсыныз тыныд шуыса чебер кузьым бури. Мон, мон тыныд шуыса чебер кузьым бури. Выль арен, гажано эшъёс! Вань ӟечсэ! Пумиталэ сцена вылын кема возьмам Николай Анисимов но Алёна Тимерханова. Лымы тӧдьы, лымы тӧдьы, инбамысь каллен усе. Музъемез шобыртыса со, сюресмес котыр соге. Музъемез шобыртыса со, сюресмес котыр соге. Ой, туганэ, туганэ, эн йыромы та ӝытэ, капка сьӧры потыса, возьмасько тонэ гинэ. Ой, туганэ, туганэ, эн йыромы та ӝытэ, капка сьӧры потыса, возьмасько тонэ гинэ. Лымы пыры бергаса, каллен усе чиляса, кизили кадь со пиштэ, сюрес тыныд возьматэ. Кизили кадь со пиштэ, сюрес тыныд возьматэ. Ой, туганэ, туганэ, эн йыромы та ӝытэ, капка сьӧры потыса, возьмасько тонэ гинэ. Ой, туганэ, туганэ, эн йыромы та ӝытэ, капка сьӧры потыса, возьмасько тонэ гинэ. Лыктэмдэ ке адӟысал, возьманы ӧй чидасал, лымы вылтӥ тыртыса, тон доры мон вуысал. Лымы вылтӥ тыртыса, тон доры мон вуысал. Ой, туганэ, туганэ, эн йыромы та ӝытэ, капка сьӧры потыса, возьмасько тонэ гинэ. Ой, туганэ, туганэ, эн йыромы та ӝытэ, капка сьӧры потыса, возьмасько тонэ гинэ. Ой, туганэ, туганэ, эн йыромы та ӝытэ, капка сьӧры потыса, возьмасько тонэ гинэ. Капка сьӧры потыса, возьмасько тонэ гинэ. Тау бадӟым. Тау бадӟым. Нош али, гажано учкисьёсмы, антракт. пумозь тонэ гинэ витӥ. Улонам даурам быдэсак йыром ми. Бубыль сямен сяськаме утчай. Ой, нылаш, йырыд берга ук, ай-яй-яй. Телепузик! Тӥ весь татын-а, мар-а? Мон али со телевизордэс ымныр посудады борды пилё. Марш мынам территориысь! А нош мар со чупа-чупстэ кутса йыр бордад кокай ке? Мар меда луоз? Мон вообще-то татчы керетыны ӧй поты вал, Орина. Слушай, Новый год азьын тон кызъёс вузаса ӧд ветлы-а? Было дело. Мон со понна выль сайт но кылдытӥ. Валберис-а? Валберис фигня со. Мынам Уриберис нимаське. Мон токма татчы ӧвӧл потӥське, миське. Разберёмся. В смысле токма? Малы бон потӥд иське? 29 декабре мон тынэсьтыд ёлка басьтӥ-а? И мар? А вот таре мон сое обратно тыныд сёто. 14 нуналэз ортчо на ук. Закон мон палан. Тон мыным уксё берыктыны кулэ. Тон мар, офигела-а, мар-а? Ӧй ведь. Так что, дорогуша, закон мон палан, берыктӥськод уксёме. Ну и кыӵе ёлка, показывай. Может, со воксё мынам ӧвӧл. Лиза, ёлка потты, кытын тон? Докажем, докажем Ориналы. Ха, тани, адӟе. Тынад ведь? И кызьы тӥ доказать кароды, что та мынам ёлкае? А проще простого. Лиза, чек потты. Принимай. Так. Точно. Чеке мынам. Тынад. В общем, чекты ке ӧз лу. Всё. Уд каре доказать та мынам, что кин вообще кызъёсты, выль ар азьын басьтэм кызъёсты берыкъя на. А мон берыкто, закон мон пала. Чекты ӧвӧл ни. Орина, мон озьы ик малпай, тон тазьы дауртод шуса. Со вал копия, Лиза, оригиналзэ потты. Вот ведь курегъёс. Атасъёс. Дасяськыса лыктӥллям. Вот кыт тростэм. Мед гуньдод вал-а? Никак не докажете. А вот, докажем, Орина. Раз бумажнойёсыз милям быризы, милям электронноез кылемын. Лиза, показывай. Ну-ка, ну-ка. Ай! Орина, тон телефонэз но мар-а кушаса сялтёд али? Воксё ук. Уриберис сайтам мон тае вузало. Ты что, Орина, верни телефон, чиган кышно! Увезу тебя я в тундру и весу к седым снегам, белой шкуры медвежьим броши к твоим ногам. По хрустящему морозу поспешим на край земли, и среди сугробов дымных затеряемся вдали. Мы поедем, мы помчимся на оленях утром ранним, и отчаянно ворвёмся прямо в снежную зарю. Хей-хей! Ты узнаешь, что напрасно называют север крайним. Ты увидишь, он бескрайний, я тебе его дарю. Увезу тебя я в тундру, увезу тебя северным сиянием твои плечи оберну. Звёзды не загорится на ресницах серебром. Сколько хочешь самоцветов мы с тобой соберём. Мы поедем, мы помчимся на оленях утром ранним и отчаянно ворвёмся прямо в снежную зарю. Эй-эй! Ты узнаешь, что напрасно называют север крайним. Ты увидишь, он бескрайний, я тебе его дарю. Увезу тебя я в тундру, и тогда поймёшь ты вдруг, почему к себе так манит, так зовёт полярный круг. Ничего, что здесь метели, не беда, что холода. Если ты полюбишь север, не разлюбишь никогда. Мы поедем, мы помчимся на оленях утром ранним и отчаянно ворвёмся прямо в снежную зарю. Эй-эй! Ты узнаешь, что напрасно называют север крайним. Ты увидишь, он бескрайний, я тебе его дарю. Тӥ понна шулдыртӥз «Танок» ансамбль, нош али пумиталэ Александр Порфирьев. Бергак лымы пыри, пайме учке музъем шоры, лыз-пилемын со вордӥське, музъем анай дораз кыске. Шокче омыр котыр учке, каллен мытэ кырӟан гурзэ, тани кельтэ со кекызэ, капчи бурдъёс вылын лэське. Эктэ, шудэ берган гурзэ, сьӧраз валтэ со эшъёссэ, ӵошен пото сюрес вылэ, кизэс кутса васько музэ. Лымы пыри усе каллен гинэ, солэн югыт лулаз шунды улэ, инмысь бадӟым кузьым со музъемлы. Лымы пыри усе каллен гинэ, солэн югыт лулаз шунды улэ, инмысь бадӟым кузьым со музъемлы. Кынё чебер синзэс шунды шорын кырмыштыло, ялыз явош, я горд пишто, котыр марӟан весьёс пазьго. Лымы пыри тон улгема, эн ыш шунды ышем дыръя, пулчезэмыз улад улэ, сьӧраз улоз чиль вай югдэ. Лымы пыри пичи ке но, музъем вылын дуно куно, котыр потэ кадь со туно, вань буёлъёс пушказ уло. Лымы пыри усе каллен гинэ, солэн югыт лулаз шунды улэ, инмысь бадӟым кузьым со музъемлы. Лымы пыри усе каллен гинэ, солэн югыт лулаз шунды улэ, инмысь бадӟым кузьым со музъемлы. Лымы пыри усе каллен гинэ, солэн югыт лулаз шунды улэ, инмысь бадӟым кузьым со музъемлы. Лымы пыри усе каллен гинэ, солэн Нош милям вӧй сюресмы тӥ доры котыр вуттэ. Мон Сергей, но со Сергей, кин эшшо Сергей шуоз? Ми шудом но кырӟалом, кин но шедьтыса лэзёз. Ой, да, райда, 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 райда. Ой, да, райда, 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 ра. Эй! Лымыен берга усе, вань дуннеез югдытэ, толалтэ кузёяське, кезьытэныз чупаське. Ойдо эше поръялом, пужы лымые пуктом, дэмен шудом, кырӟалом, гурт калыкмес шулдыртом. Ой, да, райда, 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 райда. Ой, да, райда, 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 ра. Эй, опа! Эй, эй, опа! Шулдыргес! Кисьты эше крезьгурдэ, кузьма дурын мылкыддэ, кызмалпанэз быдэстэ, шудэныз пыласькытэ. Воректо югыт тылъёс, чиляло шудо синъёс, урамын шудом-эктом, Выль арен ӟечкылалом. Ой, да, райда, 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 райда. Ой, да, райда, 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 ра. Эй, опа! Эй, эй, оп! Толалтэ вань дуннеез тӧдьы лымыен соге, нош милям вӧй сюресмы мукет гуртэ кулиське. Мон шуди, нош со кырӟаз, таиз сапегзэ пасьяз. Кин Сергейёслы туннэ кичабонъёссэ дасяз? Опа, давай, Крутихин, эх-ха! Хе, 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 хе! Ой, кезьыт ук лымы вылын сылыны яратӥд ке, сюлэм бордад ӟыгырты. Ой, кезьыт ук, ой, кезьыт ук лымы вылын сылыны яратӥськод ке, тон монэ сюлэм бордад ӟыгырты. Ой, да, райда, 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 райда. Ой, да, райда, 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 ра. Ой, да, райда, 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 райда. Ой, да, райда, Выль арен ӟечкыласьком. А эшшо? Эй! Ой, да, райда, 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 райда. Ой, да, райда, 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 ра. Ой, да, райда, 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 райда. Ой, да, райда, Выль арен ӟечкыласьком. Тау. Сюлэмез бугыртӥсь Сергейёс! Пумиталэ, эшъёс, чик кичабонъёстэс жалятэк, Выль ар понна чыжак выль кырӟанэныз Николай Анисимов. Эшъёс, тӥ понна выль кырӟан «Ошмесэ». Хей! Ошмес дуре васькисько, вузэ гуч-гуч сюисько. Вань ӝожмыт мылкыдъёсме соку мон вунэтӥсько. Куакултӥ жильыртыса, аслэсьтыз гурзэ лэзе, пызён эрзэ сайкыса, ас сяменыз вераське. Та шулдыр ошмес туртӥ, кинлэн ветлэмез уз пот. Та ческыт ошмес вуэз, кинлэн юэмез уз пот. Пичи гинэ ошмесэз сокем дыртыса бызе, кытын но кин но тонэ сокем сюмысьтыз вите. Та ошмес вуэ сямен сюлэмы дорад дыртэ. Та ошмес вуэ сямен сюлэмы кырӟа, шудэ. Та шулдыр ошмесэлы синмаськод ай тон эше. Паймод юзмыт вуэзлы сюлэмад возёд монэ. Та шулдыр ошмес туртӥ, кинлэн ветлэмез уз пот. Та ческыт ошмес вуэз, кинлэн юэмез уз пот. Пичи гинэ ошмесэз сокем дыртыса бызе, кытын но кин но тонэ сокем сюмысьтыз вите. Эй! ошмес вуэз, кинлэн юэмез уз пот. Пичи гинэ ошмесэз сокем дыртыса бызе, кытын но кин но тонэ сокем сюмысьтыз вите. Та шулдыр ошмес дуртӥ, кинлэн ветлэмез уз пот. Та ческыт ошмес вуэз, кинлэн юэмез уз пот. Пичи гинэ ошмесэз сокем дыртыса бызе, кытын но кин но тонэ сокем сюмысьтыз вите. Тау, эшшо одӥг пол Выль арен тӥледыз. Тау. Тӥ мар весь татын со телевизор рамкаеныды ветлӥськоды на? Тонэ со чупа-чупстэ вообще киысьтыд уд куяськы ук. Так, нылъёс, стоп, подождите. Али ми лэсьтом меӵак эфир и вань калыкез шулдыртом татын ик. Да. Так ми тоже. Лиза, давай, погнали. Вовик, давай. Гажано эшъёс, куасьтэ. Так, стоп! Тӥ мар вообще дауртӥськоды, что за ӝук ТВ татын, ёлки-палки? Телевизор кылдытӥсьёс рамказы сяна номырзы но ӧвӧл, пу! Милям вообще-то Пук ТВ шуиське. Диван вылад пукай, телевизордэ учкай. Али пиньёстэ уд но шӧдылы, кызьы усёзы татчы выж вылэ. Оло мар но зулиськод, вот. Вовик молодец. Сач-сач пуктӥд ай та выскочкаосты интыязы, о. А тыныд кин команда сётӥз али вераськыны? Сылӥськод татын, Ука ФМ, мар калык малпалоз сыӵе кылъёсты адӟыса? Уголовный кодекс ФМ. Яке Удмурт Кенеш ФМ кариськод-а? На святое позарилась. Тьфу! Удмурт концерт ФМ так-то. Вот, Удмурт концерт, правильно, а Удмурт концерт мар каре? Огазея вань калыкез одӥг интые. Соин ик али Пук ТВ возьматоз аслэсьтыз юморесказэ, а тон собере потыса калыкен ӵош шудод. Понятно? Вовик, ты мой кумир. Так, всё, мын, марш за кулисы, нылъёс, ужалэ. Зина, мае ке но мадёно луоз. А вералом мынэсьтым проблемаме. Давай. Всё, шуко, праздникъёс ортчизы ини почти что. Никаких табаней, никаких перепечей, Лиза. Мон на диете. Ой, опять на диете. Да. Зина, мон дорад пыраса адӟисько, какая у тебя диета. Тӥни со трильяж азяд маиз гинэ ӧвӧл пуктылэмын. И вообще, крем для лица питательный, крем для рук питательный, крем для тела питательный. Лиза, скажи, пожалуйста, кызьы векчиямад? Тормоз тон, Лиза, солэсь некин но уг кӧёмы. Осто! Зина, отын соос бордын ик тынад ӝӧк вылын сылэ на пудраед. Уг на быры? Представляешь? Уг. Уз но быры. Малы? Потому что мон отчад регулярно ӝӧк пызь йылтылӥсько. Ох ты, крашеная! Маке шедьылэ ик но, мама-та малпасько. Зина, а вообще-то тынэсьтыд адӟыса да ведь мон но кутски ини зыраськыны, малляськыны, чеберъяны. Да ты что? Да. И мыным яра, кельше фирма «Маленькая фея». Кельше солы, понимаете? Дак тыныд страшная ведьма ярасал, Лиза. В общем-то. А шорад учкы. А вот в том-то и дело у меня проблема, как мне похудеть, Лиза. Уг ни валаськы. Дак алигес врач доры но ветлӥ. И представляешь, уголь прописатьтӥз. Порошокен-а, Зина, таблеткаен-а? Какой там? Мешокен! Вагон, пе, выгружать тот. Понял, да? Да. Ой. Ну давай, Вера. Ну, тон хоть подскажи, как мне похудеть? Ничего не знаю, Зина, шуид вал на кыӵе ке Ну, БАД но лачак сиин мон. Вот, вот, вот. Тоже бесполезно. А ма со вообще, Зина, БАД? БАД со, Лиза. Бесполезно использованные деньги. Да? А бесполезно ке, ма сиськод? Деньги. В том-то и дело, деньги на ветер. Вот и не используй деньги. Ну, тон иногда мынэм ымныр матретме миськы шукод, о-о-но. Да, тоже шуисько. А ма ум шу? Вот миськид ке, сразу, Зина, 3 килограммлы ичиомод, краскадэ миськид ке. Спасибо за внимание. И вот, примерно по такому же поводу ми решили Ижевске ветлыны косметолог доры. Ну, пырим косметолог доры, значит, о, шуко, но мон солы. Милемлы, шуко, луоно вал мыным стройный, талы красивая. Ну, для начала, шуэ, мынэ диетолог доры. Если пе хотите, 90-60 на 90. О, мынам, шуко, в этом нет никаких проблем. Рост 90, возраст 60, вес 90. Всё как надо. Как-то же вот надо бы вам, дамочки, в первую очередь зайти было, ма шуиз, Зина? Зрение. Да, проверить. Зрение пе надо было проверить. Мон пайми, малы, шуко, в чём дело? При чём тут зрение? Дак, шуэ, у меня пе на дверях большими буквами написано «ветеринар». О. Вот. Потӥм. Так учкиськом, но рядом надо было. Да, пырим мукетазэ. Мон пырим но сходу шуко: тӥни та Лизаветаме кароно туж чебер, пытчи ни гижыоссэ краситьтэ, шуко. Здравствуйте, пожалуйста, шуэ, проходите, я мастер педикюра. Ну, шуко, котькин тон мед луод, коть педик, коть медик, давай лэсьтом. Да. И вообще, шуко, слушай, хоть Саша, хоть Петя, хоть Вася, хоть Юра. Да, хоть Юра. Но тӥни та удмуртчикайлэсь пытчи ни гижыоссэ лэсьты точь-в-точь Уриберь Ориналэн кадь. Зина, мыным ӧвӧл кулэ сыӵе, себе делай такую. Ага, сделаем. Таре отын ик парикмахерскоез рядом. Мон сразу заказ сётӥсько парикмахерлы. Тӥни та Лизалэсь, шуко, йырсизэ чышке Корнилов Ондылэн кадь. Нормально? Тынэсьтыд сейчас Ӟигурдалэн кадь будэтом. Боюсь подходить даже рядом, не стоит. Я, маке луоз, луоз. Ну, всяко процедурнойёс олокытӥ ветлыса, эшъёс, мынам сием потыны кутскиз, ну, не сомневаюсь, Зиналэн но. Учкисько но, солярий гожтэмын. Зиналы пыром немедленно, шуко, солянка сиёно, кӧтэз тыртоно. Лиза! Тормоз тон вообще. Отын вообще-то нылкышноосты гриль лэсьто. Солянка сиёд тон отын. При чём тут, Зина, нылкышноос, если гриль куке но со вал курег? Ха, луоз курег. И вот, эшъёс, ми озьы калтыртыса ветлэммы бере, мон сделала вывод. Женская красота — это тот же, как будто кредит, да ведь, который нужно постоянно оплачивать и подпитывать. А туала аръёсын, эшъёс, косметолог да чеберистъёс доры асьтэмъёс гинэ уг ветло. Да. Красота — это страшная сила, да, Зина? Да. Красиво жить не запретишь. Красивым быть не запретишь. Пумиталэ, капчи мылкыд кузьмало Татьяна Хохрякова но Павел Кутергин. Мед пиштозы, мед пиштозы синъёсамы. Эшъяськыса, эшъяськыса, шумпотыса. Мед уломы, мед уломы котьку тупаса. Сайкыт инбам, сайкыт инбам, яркыт шунды. Мед пиштозы, мед пиштозы синъёсамы. Эшъяськыса, эшъяськыса, шумпотыса. Мед уломы, мед уломы котьку тупаса. Кытысен мон тонэн пумиськи, кытысен мон тонэ яратӥ, кытысен мон тонэ яратӥ. Ой, быдтӥз ук тынад чеберед, ой, быдтӥз ук тынад чечыд синмыд, ой, быдтӥз ук тынад чечыд синмыд. Ваньме но дуннеын сяськаос, италмас сяськалэсь чеберез, италмас сяськалэсь чеберез. Ваньме да дуннеын калыкъёс яратон туганлэсь мусоез, яратон туганлэсь мусоез. Ӧвӧл дыр дуннеын сяськаос, италмас сяськалэсь чеберез, италмас сяськалэсь чеберез. Ӧвӧл дыр дуннеын калыкъёс яратон туганлэсь мусоез, яратон туганлэсь мусоез. Ой-ой-ой, турынэз турнаны, ой-ой-ой, нош сое марсаны, ой-ой-ой, нош сое марсаны. Ой-ой-ой, туганэз кутыны, ой-ой-ой, нош солэсь кыльыны, ой-ой-ой, нош солэсь кыльыны. Кытысен мон тонэн пумиськи, кытысен мон тонэ яратӥ, кытысен мон тонэ яратӥ. Нош али пумиталэ Влад Андреев, Алина Антонова, Альбина Беспалова. Та ӟуч кырӟан тросэзлы кельшиз шуыса кадь но малпамы, соин туннэ сое ик кырӟаськомы тӥ понна. Ты позвонил мне поздно вечером и, как всегда, назначил встречу мне. Цветы, машины, танцы до темна, но потом позвонила она. Ты обещал гулять под звёздами и закидал меня вопросами, и говорил красивые слова, но потом появилась она. Роза белая, роза алая, просто, просто, просто кругом голова моя. Роза. не по правилам, любить насильно не заставила. Уже была победа так близка, но во всём виновата она. Тебя делить я не намерена, и говорю тебе уверенно: не ошибайся, выбирай меня, но опять между нами она. Роза белая, роза алая, просто, просто, просто кругом голова моя. Роза белая, роза алая, и манят, манят меня ароматами. Роза белая, роза алая, просто, просто, просто кругом голова моя. Роза белая, роза алая, и манят, манят меня ароматами. Как цветы красивые, девочки любимые, все такие разные, милые, прекрасные. Выбрать не могу среди них одну, которой скажу: я люблю. Эй, роза белая, роза алая, просто, просто, просто кругом голова моя. Роза белая, роза алая, и манят, манят меня ароматами. Роза белая, роза алая, просто, просто, просто кругом голова моя. Роза белая, роза алая, и манят, манят меня ароматами. И манят, манят меня ароматами. Роза белая, Альбина Беспалова. Роза алая, Алина Антонова. Ну и мон но роза белая, видимо. Влад Андреев. Тау. Шунады ни-а? Наконец-то. Таре можно шулдыръяськыны. Таиз удмурт тодмо калык кырӟан. Хей! Ха, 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 хей! Яратон, яратон, мар меда сыӵе тон, мар меда сыӵе тон. Оло со шумпотон, оло со шумпотон, оло со куретон. Оло со шумпотон, оло со шумпотон, оло со куретон. Сюлэм но шас лэсьтӥз, сюлэм но шас лэсьтӥз, дыр-дыр гинэ каре. Адӟиськыны туртэ, пумиськыны туртэ, туж юн со яратэ. Адӟиськыны туртэ, пумиськыны туртэ, туж юн со яратэ. Вунэтӥ тон сое, вунэтӥ тон сое, косылӥ мон тонэ. Эн гажа тон сое, эн гажа тон сое, косылӥ мон тонэ. Эн гажа тон сое, эн гажа тон сое, косылӥ мон тонэ. Ну и ӵошен! Хей! Яратон, яратон, мар меда сыӵе тон, мар меда сыӵе тон. Оло со шумпотон, оло со шумпотон, оло со куретон. Оло со шумпотон, оло со шумпотон, оло со куретон. Оло со куретон, оло со шумпотон. Хей! Тау! Тау бадӟым. Орина, ӝоггес давай. Орина, пот ни, шуисько, мар отын гызмыльтӥськод-а? Так но тынэсьтыд кышкасько ни. Вот мар гинэ уг лу Выль ар бере. Урибери Оринаез кышкась каризы. Макмыр дыръям кадь ваньмызлэсь куалектӥсько. Ну всё, так и должно было быть, шуэм сямен, табере мон татын авторитет. Ну-ка, давай, УК ФМ-дэ лэзь, мед чузъяськоз быдэс Аксион дворец культура юрт понна. Ӧй вала, мар шуид? Мон шуисько, давай УК ФМ-дэ ужаты ни, мед калык кылзоз. Соизэ-то валай. Мар? Кыӵе авторитет сярысь верад? Мон шуисько, табере татын авторитет. Тодӥськод-а мар, Вовчик? Ау. Тон лучше пегӟы али татысь. Шӧдӥсько, пушкам кыӵе ке дракон сайка ни. И вообще, мон кышкамись но дугдӥсько ни кадь, походу. Пегӟы, шуи! Ха, сейчас кышномуртъёслэсь ӧй пега на мон. Пегӟы! Пегӟы! Хот! Маке со зыбо шуисько вал. Вот ведь а, вунэтӥ. Ух, ну ладно. Мыным воля дыръя шудом ай табере, эшъёс. Ой, револьверме, эшъёс, интыятэк ӧвӧл. Револьвер держите, эшъёс, умой понэ, калыкез кышкатоно ӧвӧл. Эх, кыӵе мар мылкыд! Выль ар ӟеч ортчиз. Эшъёс, одно ик воргоронъёс, кинлэн кузьым басьтэмез потэ УК ФМ радиолэсь. Мар шуиськод? Вера пока марзэ, тань татын воргорон куалектэмын кадь. Айда. Я тоже удмуртский немало ванкаю, кыт ӵучке. Выходи, вперёд. Тань та Лизаен ветлэмын кадь чышкиськыны. Тебя как зовут? Александр. Я хоть не Андрей. Александр, тон откуда? Ижевскын. Сразу адӟиське, ижевский крутой, блин. Удмурт сямен уд валаськы? Пичи гинэ. Валай? Мар пичи гинэ, валаськод-а или? Зын но кадь. Александр, чебер сыл. Погоди, сейчас. Тань татын до того шаям воргорон кесяське вал. Сюда ходи. Васькемме возьмаськод. Таиз удмурт. Но коть султӥз ай. Эктыса пот. Мон кадь тэтча, зайчик кадь. Оп, оп. Сузё-а меда микрофонме ке но сётыны? Нимдэ вера, ӵаляк. Толик. Толик. Выль ар концертысь Толик. Толик, тон кытысь? Камбаркаысь. Угу. Ижевск отдыхает. В общем, тон али главарь своей команды, тон главарь своей команды. Милям одно ик вань кузьыммы, но пока уг вераськы мар. Тӥледлы вормоно луоз. Эшъёс, тӥледлы но юрттӥськоно луоз. Залэз кыклы люкисько. Предпоследний залысь учкисьёс, залын пукисьёс, предпоследний радысь султӥ ай. Встали, встали! Кидэсэз ялэ. Помаши. Половине, половина только твои. Толик, ӝыныез тынад. Только отын одӥг адями сяна ӧз султы кадь. В общем, Эн пуксе, команда ӧй вал на. Залэз кыклы люкиськом: Толик, это твоя половина, все твои. Толик, это твоя. Али одӥг, кык, куинь шуисько ке, тӥледлы кияды шар сётӥсько. Тӥ со шарез лэзиськоды, юрттӥськисьёсты калык пумозяз вуиды. Предпоследний радын сылӥсьёс, шардэс ӝутса возьматӥды но обратно ми доры келяды. Кинлэн шарез первой вуэ, со ик кузьым басьтэ. Лымы погий называется. Возьма, стоять, да. Точно поймаешь? Не поймаешь, йырам вуиз ке, берегись, Санко. Раз, два, три, Санко ловит. Санко, прыг! Толик, а нет ещё, куда пошёл? Толиклы команда но ӧй сёты. Так, назад ушли. Назад, назад. Эшшо назад. Крезьгуръя. Эшшо назад. Толик, адӟисько, тынад кукъёсыд кузесь. На старт! Внимание! Стоим! Марш! Быстро, быстро! Давай! Кидай, кидай, кинлэн ӵалякез вуоз! Толиклэн яке Санколэн, эшъёс, юрттэ! Толик, тынад обратно камбарке кошке ни. Давай, давай, эшъёс, золгес! Ой, вуиз кадь. Ой. Вижу, вижу. Мукет команда потӥз ке, обратно берлань сачкатэ. Держи уже. Детсадын кадь вал, о. Тон понна сюлмаськыса но уно кормаськыны кутски. Ну, мар-о карод, сразу шӧдӥське шаред но вож. Камбарка кыдёкын, кыдёкегес ветлӥз. Вай, витьтэ. Тынад первый место с конца. И тыныд кузьым. Возьма, куда руку суёшь, шарик мне дай. Тыныд, Толик, кык шарик. Туннэ гуртад озьы берт. Ко мне рядом. Нош Санко милям туннэ утэ, ворме 27-тӥ январе Анна Плотниковалэн сӥзем ӝытаз кык билет! Толик, туж бадӟым тау тыныд, шарен но тырмоз, о. Куноскы сьӧрам но билеттэ ведь сётоно. Туж бадӟым тау. Мар шуиськод? Кытын билет? Ӟуче удмурт луиз. Билетэз кулэ луиз. Ну так-то, лыктӥзы ни, учке ай, шудыны кутскизы, концерт но кулэ ӧвӧл ни. Детский сад, поехали вперёд. Ну так-то, эшъёс, конкурс кутсконын ик Санко вӧзам потӥз но, со мыным кельшиз вал. Ми соин чебер адскиськом ук. Ярам, концертмес азьланьтӥськом, кышноед медаз ышты, мон тонэ билет сётыны сьӧрам нуисько, ява пока. Ойдо, Санко, налево сходим. Нош али та сцена вылын Наталья Ушакова но Андрей Камалдинов «Шулдыр» кырӟанэн. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, Выль арен, выль шудбурен! Тон лыктӥд та улонам, киосыд нош киосам, ӵош мыном паськыт сюрес кузя. Учкы но соя шорам, яратон ӝуа сюлмам. Та чебер кырӟан малпанъёсме вера. Мон вазь адӟо тыныд каллен, кыӵе йыгаське сюлэм. Кизили усе зорен инбамы. Уз тырмы сяськаез возьматыны яратонме, вань малпаны дуное, нош тон сярысь. Тон эн пумитай, мон уй ватам, собере ачим ини улонам. Кыӵе чебер малпанъёс мынам, отын тодӥсько, луод мынам. Монэ пумитад тон уй ватын, монэ адӟыса синмаськемын. Кыӵе тон умой, соку малпай мон, ӵошен ми улом та яратон. Оскисько ваньзэ тыныд, тон вӧзын уз луы мӧзмыт. Уломы тонэн котьку ми тупаса. Мургажаса учкиськод, мон тонэ яратӥсько. Ваньзэ мон каро тон понна, ми понна. Мон вазё тыныд каллен, кыӵе йыгаське сюлэм. Кизили усе зорен инбамысь. Уз тырмы сяськаез возьматыны яратонме, вань малпанэ дуное, нош тон сярысь. Тонэ пумитай, мон уй ватам, собере ачим ини улонам. Кыӵе чебер малпанъёс поннам, одно тодӥсько, луод мынам. Монэ пумитад тон уй ватын, монэ адӟыса синмаськемын. Кыӵе тон умой, соку малпай мон, ӵошен ми улом та яратон. Тонэ пумитай, мон уй ватам, собере ачим ини улонам. Кыӵе чебер малпанъёс поннам, одно тодӥсько, луод мынам. Монэ пумитад тон уй ватын, монэ адӟыса синмаськемын. Кыӵе тон умой, соку малпай мон, ӵошен ми улом та яратон. Тонэ пумитай, тонэ пумитай, тонэ пумитай, тонэ пумитай. Туж бадӟым тау, дуно гажано эшъёс. Туннэ туж шумпотыса ӟечкыласьком тӥледыз Выль арен, сӥзиськом ваньзэ умойзэ, вань малпанъёсты одно ик мед быдэсмозы, шумпотон, шудбур, яркыт яратон, но, конечно, удмурт чебер кырӟан. Но али милям потэ, мед ми кырӟалом ваньмы ӵош. Тӥ соглаш-а? Туж умой, эшшо одӥг кырӟан тӥ понна. Между нами шаг до рассвета два, чёрных крыльев взмах, и любовь дотла. От безумия даже души врозь, то была не я, просто так сошлось. Поделим вместе небо до заката, пока любовь дождями не распята. Поделим сны, где прежде не летали, когда со мной ты по вертикали. Поделим вместе небо до заката, пока любовь дождями не распята. Поделим сны, где прежде не летали, когда со мной ты по вертикали. Полночь за окном, только тесно мне. Мы с тобой вдвоём, как по лезвию. Ветер пел за дня, словно пьяный гость. Это был не я, просто так сошлось. Поделим вместе небо до заката, пока любовь дождями не распята. Поделим сны, где прежде не летали, когда со мной ты по вертикали. Поделим вместе небо до заката, пока любовь дождями не распята. Поделим сны, где прежде не летали, когда со мной ты по вертикали. Нош али ваньмы ӵош. Поделим вместе небо до заката, пока любовь дождями не распята. Поделим сны, где прежде не летали, когда со мной ты по вертикали. Поделим вместе небо до заката, пока любовь дождями не распята. Поделим сны, где прежде не летали, когда со мной ты по вертикали. Поделим вместе небо. Туж бадӟым тау, Выль арен! Нош али дыртэ ини потыны сцена вылэ Иван Котельников. Ещё одӥг пол ваньдылы ӟечбуресь. Табере вовремя потӥ, да ведь? Не опоздал. Мон, кин вал 23-тӥ но 24-тӥ декабре татын концертын, мон тӥледлы сётӥ вал задание перед Новым годом. Кыӵе вал со задание? Кто ещё помнит, ага? Целый год прошёл. Кто помнит? Не помните, да? Мон шуи вал тӥледлы, пожалуйста, дышетэ кылъёсты кырӟанлэсь, кудӥз нимаське «Горд бен мар карод». Тӥ дышетӥды припевзэ? Ну, задание сыӵе сётӥ вал мон ведь тӥледлы. Вунэтӥды-а? Ну ладно, если вунэтӥды, давайте ещё одӥг пол вань гордъёс понна. Гордъёс вань-а? Ой, ӝыны зал. Ну ё, мон татын туннэ. Мар шуисько, шуныт туннэ татын. Соин ик таиз кырӟан нимаське «Горд бен мар карод». Давайте, кин тодэ кылъёссэ, уже кырӟаськом припевзэ, ладно? Кошким! Балкон, давай тоже милемын ӵош. Хей, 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 хей! Одӥгаз пичи гинэ гуртын, ӟеч сямо калык пӧлын, мон вордӥськи, мусо пияш, тӥ монэн, дыр, туж соглаш. Мон вордӥськи, мусо пияш, тӥ монэн, дыр, туж соглаш. И ӵош и. Бен горд мар карод, со понна шат куректод, улонам мон туж шудо, нылъёс монэ ярато. Бен горд мар карод, со понна шат куректод, улонам мон туж шудо, ваньмыз монэ ярато. Йыры горд мынам пинал дырысь, тодӥсько бен со сярысь. Но мон ӧвӧл сыӵе огнам, трос горд эшъёсы мынам. Но мон ӧвӧл сыӵе огнам, трос горд эшъёсы мынам. Давай! Бен горд мар карод, со понна шат куректод, улонам мон туж шудо, нылъёс монэ ярато. Бен горд мар карод, со понна шат куректод, улонам мон туж шудо, ваньмыз монэ. ӟытӥсько. Ну, давайте ещё один пол. Бен горд мар каро. Улонам мон туж шудо, нылъёс, монэ. Бен горд мар карод, со понна шат куректод. Улонам мон туж шудо, ваньмыз монэ ярато. Ещё одӥг пол давайте. Бен горд мар карод, со понна шат куректод. Улонам мон туж шудо, нылъёс монэ ярато. Бен горд мар карод, со понна шат куректод. Улонам мон туж шудо, ваньмыз монэ. Туж бадӟым тау, спасибо. Тау. Удмурт пияш сярысь кырӟан кылзӥм, нош табере дыр вуиз удмурт нылаш сярысь кылзыны. Пумиталэ Альбина Беспалова, Алина Антонова. Та кырӟанэз ми котьку но кырӟаськом удмурт нылъёслы сӥзьыса, малпаса, гажаса, яратыса тӥ понна. Ой, чебер удмурт нылъёс, ваньмызлэсь мусо соос, кибашлы, кырӟась усточиос. Луд вылысь сяська сямен, инбамысь шунды выллем, чеберто но югдыто соос. Луд вылысь сяська сямен, инбамысь шунды выллем, чеберто но югдыто соос. Удмурт нылаш, мусо нылаш, ой, кин меда тонэ малпаз? Удмурт нылаш, мусо нылаш, кин чебердэ, ой, суредаз? Ӟеч луоз мед улонэд, нош вӧзад батыр картэд, котьку бурдъялоз яратонэд. Ки вылаз тонэ нуллоз, сяськаос но кузьмалоз, кыдыксэ сямен тонэ утёз. Ки вылаз тонэ нуллоз, сяськаос но кузьмалоз, кыдыксэ сямен тонэ утёз. Удмурт нылаш, мусо нылаш, ой, кин меда тонэ малпаз? Удмурт нылаш, мусо нылаш, кин чебердэ, ой, суредаз? Яркая, успешная, милая, ранимая, жизни несравнимая. Всеми ты любимая, ангелом хранимая, нежная, красивая душа. Всеми ты любимая, ангелом хранимая, нежная, красивая душа. Милая удмурточка, ой, кто же тебя выдумал? Милая удмурточка, ты словно в небе звёздочка. нылаш Альбина Беспалова. Удмурт нылаш Алина Антонова. Туж бадӟым тау. Али луоз кырӟан, кудзэ мон, честно, уже кырӟаса жади ини. Но туннэ куризы кырӟаны, огнам мон сое уг кырӟа. Тодӥськоды-а, кыӵе кырӟан? Да, конечно, «Чупаляй». Отын эктӥсьёс султӥськом, мон адӟисько, тӥ милемлы туж бадӟым заряд сётӥськоды, соин ик отын тоже султӥськом, мон тӥледыз адӟисько. Пумиталэ лапесь кичабонъёсын Влад Андреев! Интые луысал ке но, тазьы эктэ, ладно? Олояз султыны ведь уг лэзё кадь. Дасесь? Кутскиськом. И эй! Та удмурт ӝытъёс йырез поромыто, та удмурт гуръёс мылкыд нелэптыто. Ӝыт быдтӥськом мусо туганме, тодам вайиськом толло поръямме. Эй, чупаляй, вераляй, тонэ гинэ, тонэ гажасько, туганэ. Ӟигыръяй но малпаляй, уг сёты вӧсь карыны егит сюлэмме. Чупаляй, вераляй, тонэ гинэ, тонэ гажасько, туганэ. Ӟигыръяй но малпаляй, уг сёты вӧсь карыны егит сюлэмме. Та удмурт пиос йыд-йыдты пырто, та удмурт нылъёс капчи поръяло. Ӝыт быд ӟигыръяй мусо туганме, пӧсь яратонэ сярысь верай кылъёсме. Аксён, кырӟаськом ӵошен! Чупаляй, вераляй, тонэ гинэ, тонэ гажасько, туганэ. Ӟигыръяй но малпаляй, уг сёты вӧсь карыны егит сюлэмме. Чупаляй, вераляй, тонэ гинэ, тонэ гажасько, туганэ. Ӟигыръяй но малпаляй, уг сёты вӧсь карыны егит сюлэмме. Ну, а сейчас по традиции кырӟаськом ми ваньмы, ваньмы ӵош. Ӵошен! Одӥг, кык, куинь, вить, сю! Ӟигыръяй но малпаляй, уг сёты вӧсь карыны егит сюлэмме. Чупаляй, эй, чупаляй, вераляй, тонэ гинэ, тонэ гажасько, туганэ. Ӟигыръяй но малпаляй, уг сёты вӧсь карыны егит сюлэмме. Чупаляй, вераляй, тонэ гинэ, тонэ гажасько, туганэ. Ӟигыръяй но малпаляй, уг сёты вӧсь карыны егит сюлэмме. Ӟигыръяй но малпаляй, уг сёты вӧсь карыны егит сюлэмме. Влад Андреев. Алина Антонова. Так, нылъёс, ӵаляк потэ татчы. Кыкнады, куиньнады, ваньды. Давай, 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 давай. Потэ. Орина, мар сыӵе кема выриськод? Лык ни. Ӵалякгес. Короче, мон ваньзэ валай. Мон гений. Ха! Фу, Володя! Ма, малы сыӵе урод кылъёсын вераськиськод та мында калык азьын? Срамота вообще, сцена вылын сыӵе кылъёсын кесяськыса улыны. Так тӥледыз запретить каризы кадь ук. Так, подожди, номырен уг валаськы. Мон шуисько, мон гений, визьмо адями со. А тӥ мар малпады, мукетсэ малпады, о? Тьфу! Ма шӧдтэк шорысь, оло, кыӵе но кылъёсын, мудрон кылъёсын вераськиськод но. Короче, учке, мон ваньзэ малпай, мар кароно луоз азьланяз. Да. Тодӥськоды-а, мар каром? Мар меда? А вот, вань милям Ука ФМ радиомы и вань милям, значит, Пук ТВ телевидениемы. Али сое тазьы огазе каром, и луоз супер пушка-бомба. О, вань, шуисько ук мон, гений, вань калык адӟыны но, вераны но быгатоз, кылзыны но. Тон давай-ка пока со кылэз эн поттылы. Мон нырысь словарысь значенизэ учко. Вдруг тон янгышаса вераськод. Так, короче, всё, давай. Телевизор рамкадэ пукты али, вӧзаз микрофонэд султы, султы, бызьса. Всё, стыковка пӧрмиз, эшъёс. Шуисько ук мон, гений. Ну всё, нылъёс, давайте, ужалэ. Ӟечкылаломы-а, мар-а? Ага. Кызьы ужано, мон тодӥсько кадь, кызьы ужано. Короче, учке, тӥ али дикторъёс кадь. Представьте, что тӥ дикторъёс, и калыкез ӟечкыласькоды Выль арен. Ха, ничего себе! Да, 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 ну-ка! Осто! Мар гинэ уг лу Выль ар бере. Ничего себе! Выль радио но телевидение кылдытӥмы. Ну-ка, давай, пыр, пыр интыяд. Ӟечкылан кулэ, шуисько, калыкез. Пуксьы интыяд. Всё, нылъёс, рос-прос дикторъёс кадь кариське но, табере калыкез ӟечкылалэ. Мон тэрисько-а? Гажано но дуно, яратоно учкисьёсмы, ӟечкыласькомы тӥледыз Выль арен! Выль шудбурен, гажано эшъёс! Ваньмыз мед луоз тӥляд туж ӟеч! Бесит! Последний султӥськод но, мар вераны, тодӥськы ни. Так, трос зулиськод, ӟечкыла давай. Али ик эшъёсы ӟечкылалозы. А ну давай, марш татысь. Не мешайте батьке работать. Всё, нылъёс, айдате. О! Мед ужалоз. Ну всё. Так. Эшъёс! Иван, Онди, Алёна, Коля, ну-ка. На экрану. Султэ давай. Тэриды ваньды. Всё. Ӟечкылалэ. Выль арен! Выль шудбурен! Ваньзэ, ваньзэ умойзэ тӥледлы, эшъёс. Таиз арды капчи мед ортчоз, таӵе ик шулдыр капчи мылкыдын. Выль арен, эшъёс! Ортче, кошке вужез армы, ӝуатско яркыт тылъёс. Чебер крезьгуръёсын туннэ тырмо вань ульчаос. Выль ар, выль ар, выль ар вуэ, пумита быдэс дунне. Пиштэ со морекъясь тылын, шумпотэ монэ тонэ. Выль ар, выль ар, выль ар вуэ, пумита быдэс дунне. Пиштэ со морекъясь тылын, шумпотэ монэ тонэ. Со йыгаське котькуд корка, котькуд сюлме пыре. Ӟечкыласьком шумпотыса я Выль арен тонэ. Выль ар, выль ар, выль ар вуэ, пумита быдэс дунне. Пиштэ со морекъясь тылын, шумпотэ монэ тонэ. Выль ар, выль ар, выль ар вуэ, пумита быдэс дунне. Пиштэ со морекъясь тылын, шумпотэ монэ. Выль азьтылын шумпоттэ монэ тонэ. Выль ар, выль ар, выль ар луэ, пумита быдэс дунне. Пиштэ со ворек азьтылын, шумпоттэ монэ тонэ. Пиштэ со ворек азьтылын, шумпоттэ монэ тонэ. Гажано учкисьёсмы, туннэ вань мылкыдзэс сётӥзы, шулдыртӥзы тӥледыз Андрей Корнилов, Николай Анисимов, Иван Котельников, Алёна Тимерханова, Алина Антонова, Влад Андреев, Альбина Беспалова, Татьяна Хохрякова, Павел Кутергин, Наталья Ушакова, Андрей Камалтдинов, выль ӝужась кизили Александр Порфирьев но мынам сузэръёсы Лиза но Зина Мукшиос. Озьы ик соведущиймы Владимир Вахрушев. Но котьку но эктӥзы, чебер эктонъёсын шумпоттӥзы театр танца Алексея Огородникова «Зангари». Туж бадӟым тау, эшъёс, ми тӥледын ум люкиськиське, ми витиськом тӥледыз эктыны кыкетӥ этаже. Вуэм Выль аре!